katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mo niyan, alas 9:32 ng aga. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kitang unyanin Martes. Bit sa 6 na po kita kan bulan na September taon 2022. Iribanan kita sa pagurulay-ulay kan mga mainit na isyo, tema ngunyan aldaw. Pagresibi kan mga report tali sa labas. Siriman po ang sa kuya mga partner sa lado technical digdi sa studio. Ang pinaka-cute kan technical department. Ang sigan Hobin, Baby Face, Engineer. Nagugurang na talaga kita. Anong pangyayari? Joanner de Villa. Siring man sa transmitter site, si Engineer Abby Lindon Toralio, pinaka-hobby na chief technician sa mga radio station sa Kabikulan. Yaon man duman ang baskulado tang PSG, Jimmy Guanzon. Digdi, yaon ang sa tuyang PSG, si Aldrin Orlando. Sa opisina, ang sige sana ang gayon. Sige, ang sexy. Si Ma'am Kayla Ligasyon, ang samong finance manager. Iniman po ang sa Indong Kabicol Connection, Karondang Joey Lee. Sa mga nakaantabay ngunyan sa mga transistor radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. So may mga kumpleanyo dyan, magpakanton na po kamo. Sa mga mag-aragaw, masilbar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Magdanay man lagod ang lipoto kasi na maugmang pagkamiruutan, maugmang iribanan kan mag-aragaw. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta po. Siriman po, duman po sa mga member consumers kan Kasureko 3. Ay, ang iba, uyam, naglangkaw na naman ngayaan sa tuya ngayang ano eh. Power rate sa Kasureko 3. Karong timing ngayon ata ngayang sigian malkang presyo kan petrolyo. Sige pa ngayaan mahal kan mga pagkakan, panginot na barakalo. Sabayan pa man kan paglangkaw, pag ulan to kan singil sa kuryente kan Kasureko 3. O kaya ang ibang mga sanggunian bayan sa Rinconada,
Sangguniang Panlungsod, member. Garo nagkukumahog na magpasar ng resolusyon para magpaliwanag. Ini pong General Manager kang Kasureco 3 na si Engineer Wilfredo O. Buksit. Kunata ngayon naglangkaw, mala dyan ta si Kunsyal Manhol Luzon na bigla. Maringaning day inatake sa puso, na nagtaas na po sa iyang bayaran sa kuryente. O, dati ngayon, mga 11,000 na nga kada bulan na binabayaran ni. Kaya ngunyan ngayong August, nag-15,000. Kaya nagduman niya ko kay ABC President na iyo manggadan chairman kang Committee on Public Utility and Energy dyan. Imbestigaran niya ning bigla na naman niyang pagtaas kan presyo kan kuryente sa di Kasureco 3. Ay maging si nagkukumog man si Vice Mayor Itzel Di Maywat. Magpasar nin resolusyon. Agadon ngayon sa Kasureco 3 na magpaliwanag. Asin man agad nin sa Energy Regulatory Commission nin kung approve ngayon o ano ang mga rason kan pag taas na ini. Grabe po kaya ngunyan mga tugang, tika pong marayan mga tao. Maski mga politiko ngunyan, tika po. Nagayaman ngunyan, anday gayo nakakamati ning katikapuan. So talagang mga irigwaon sa buhay. May mga swildong haralangkaw. Pero kitang mga isang kaig, isang tuka, nasigian tipid. Aros mautsana kita dahil na kita makangos ka bibil tightening dahil talaga kaya dahil mahal ang barakalon, mahal ang gasolina, taasan pa maning singil sa Kasureco o di para na kita kayo ni bararing intero sa tuyang pagbudget kan sa tuyang nakukukong makadikit na sintabo. Agad daw nasa linyang unyan si karundang Rot Bicol Connection Report. karundang Rot Cornelius maray na ramrag ka nimo. Yes, sabi ko yung Chloe, good morning, siring man sa yung mga parantabay. PMC Baaw, nagpagirumgum tabi ko yung Chloe sa mga motorista, bako lang sa mga motor, kundi sa mga tricycle operators and drivers. And sa mga manlain-lain na bihikulo na nagdadalagan sa National Highway, Kanbanuanin Baaw. Kasahapon kaya tabi karundang Joey, dyan sa Banuanin Paaw, talagang duwang gayo ang aksidente ang nangyari dyan sa may barangay Santa Teresita and di mismo sa may barangay San Juan, sa may atubangan kan Lying In kan San Juan na an involved duman iyo an sarong motor and sarong padyak. Duman sa sarong padyak tabi karondang Joey na naging biktima ang driver kan padyak na yung si Mr. Oscar Dilima an kuyan an driver kan padyak asin kaibanan niya ang sa iyang agom na si Mrs. Lorna Dilima nakasahapon sa report kan PNP Baaw ang mga
nadan, talagang kan nangyari ang aksidente, parehas walang sinda direksyon, siguro sa PNP, parehas ang sindang direksyon, pasiring sa Banuanin Baaw, alagad kan, dyan lang sa may banda kan San Juan, nasabi ng padyak, ang motorman, hali man sa direksyon, hali sa siyudad ken Iriga, na pasiring man sa Banuanin Baaw. And itong biktima na si Mr. Oscar Dilima kan kung ano asin pag-agapan kan inibad bundulan kan nasabi ng motorsiklo buhay pa man inita dito rondang Joey siguro sa PNP alagad dead on bulwang sa Banuan ng Bao Camarines. Sa ngayong tabi karundang Joy, ang nangyaring aksidente na duwang gayo dyan sa may barangay Santa Teresita and barangay San Juan. Ang duman sa barangay Santa Teresita, kuyan, may man nangyaring nagadan, asin kuyan lang, pero ano lang si pangyayari kan katungapon. And dyan sa may barangay San Juan, iyo ang kuyan man, nakahirap man, nagadan mismo si Mr. Oscar Dilema kan barangay San Juan, ang driver kan padyak kasahapon. Diyan kaya sa lugar na yan, talagang street tinampo dyan, ano kaya, talagang paraspasan ang mga motorsiklo. Kaya nga rin sabi nga ni Kuya Joey ni Police Senior Master Sergeant Marvel Sanchez, na nagbabiyahe sa National Highway, asin na kung mapupwedong nga ni Daa, na dai na magpara-drive itong mga edad sa 65 pataas, ninhuli sa minsan nga yarot, ang mga vision ninda, medyo maluya naman, asin delikado na sa inda kung magbabiyahe, yan mismo sa National Highway, ninhuli sa minsan grabe ang karastas, kan mga nagbabiyahe dyan sa National Highway, lalong-lalo na kung mga alda, igwang ralaugar sa klase, ang tutuyang mga estudyante. Okay. So, yung tabi karundang Joey, ang dugang report ng yan na pagkaaga sa imong programang Bicol Connection of Cornelio sa Radio Ronda Iriga. Salamat na maraming sa dagdag na report na yan ni Karundang Roth Cornelio. Bicol Connection Report. Yan na dapat kaya garo nagmamaradalin mga motorista magruloy-luway man panduwa sa mga nag-edad ang 65 years old sa pag-inom kan PNP ba kung pwede dahil na magpara-drive o dahil magpadyak na or maggamit ng motorsiklo nagluluya-luya na ambisyon manangga. Oras ngunyan mga tugang. 15 minutes more before 10 o'clock in the morning. Na Bicol Light and Power Corporation ay langkag na po bagaan na mga taga-Rinconada kung bagaan ang mananggad. Laog pa kamo sa Rinconada para mag-operate, magkaigwa po nin kakompetensya or healthy competition inin kasuray ko tre. Tangarig makapagpili man ang mga member consumers na aagrangay naman sa arog kaning mga pagtataas sa power rate. Saka ining minsan puro palso kan kuryente.
ang pangako kan Bicol Light and Power Corporation kung mag-operate sa Rinconada, no brownout. O, siya na kan no burnout. No power interruption. Di siya man daw ang nagkakaning ano digdiyo, bubble gum sa announcer's booth ay dinukot digdiyo sa tukawanta. Aldrin, grabe man niyo ay. Nadukutan na lagod niyong sa tuyang short panto. Ni na bubble gum ta dinukot digdi. Noy. Manya. Pambira man sinagibo ka iniyo ay. Dapat bubble gum, dahil dinukot digdi sa tukawan, tapag may nagtukaw, mapupulot ang short panta o pantalon ta ka yung gibo man na ini kan na. Sus Maria Yosip man ang mga nagibo yung ka iniyo ay. Pero mayong common sense. Dapat ginagamit pa minsan-minsan ang sentido común. Bueno, yaon sa na kita. Naglalaon po ang mga taga-Rinconada. Naining Bicol Light and Power Corporation mag-operate. Tangarig makapagpili kita. Duman sa no burnout, sa kabarato. Ang sabi kan taga Bicol Light, barato daan sa indang singil. Diyan ta maaraman kung talagang barato ang singil nindo compare digdi sa electric cooperative. Pero dapat duwa ka mong mag-operate dahil mahali ang cooperative at tangarig may pagpilian kita. Although bako man pong take over, kanya-kanya ka mong supply ng kuryente. Sa mga member consumers na ma-abil kan sa indo pong serbisyo. Takon saro na naman lang. Halimbawa, naglaog ang Bicol Light and Power Corporation, puminundo ang operasyon kang electric cooperative, ang Kasuray ko 3. Di mayo kitang makikinibo na naman kan eh. Kung ano na naman lang ang dikta. Kaya dapat talagang kung tutugutan kang Congress, kan Senado na matawan, and duwang ini na franchise or pangkisa to operate o na magserbi ng kuryente sa Rinconada, mas maray po. Takon maglaog ang Bicol Light, maghali ang Kasuray ko 3, di pa ano na. Diba, sige kitang arangal, mamang kitang maangal. Ay, maman ngayon kakompetensya na naman. Okay, dapat, ang para sa muya, dapat may kakompetensya ang Kasuray ko 3. May kakompetensya man ang Bicol Light and Power Corporation na napot. Aprobaran daw kan Senado, kan Congress, kan Kongreso, na duwang gayo ang palawas nindang aprobaran na company na ma-operate ni negosyo ni kuryente sa parting ini kan Rinconada area. Takunday, baka dawa nung agrangay ta magparakurahaw pa kita, magparamuda pa kita kung naroon ka niyang nangyayari, makitang may ginibo pag nagsabing increase. Pag dahil ka nagbayad, putulang ka. Yan ang mangyayari. Pag pinutulang ka ng kuryente, supply ng kuryente, maparekone ka, may bayad. Makaman may ginibo daw ka. Tanangangaipo ka po nin supply ng kuryente. Iyan ang totoo. Kaya abuon mo man sa day, dawa anong kurahaw mo, dawa anong kapungutan mo, kaanggutan mo.
Tanaga, mahal na naman ang bayaran mo sa Kasureko. Matubod ka, magibo ka ng paaging magdisponer kang pambayan. Tama o mali? O dahil ka magdisponer kan si Dugang, nababayaran mo, puput-putang ka ng supply. Ay, one bill, putol policy pati yan. O, panduwa mong bill, putol, maparadagdag sana. Kaya mareman niyo, tabang man nga ni kung tutuso. Kan Kasureko 3 sa mga member consumer. Na sarong bulan pa sana na dahil nakabayad, pot-potala ng supply ng kuryente. Tangarig na rason. Ning ano po, dahil magparatong-patongaan na bayaran. Kundi ang dapat kan palising ini, kan electric cooperative sa Rinconada, i-implementar sa gabos na mga member consumers, magsadit, magdakulo, asin pinakadakulo, pinakang maduag na member consumer. Mayong dapat pilion, maging sa mga local government unit, maging sa mga establishmento, sa gabos na establishmento, sa gabos na negosyante, sa gabos na member consumer. Magmayaman, magtios, mas pinakatios, mas pinakamayaman. Ang one bill putol policy dapat i-implementin eh. Taan sa dit na member consumers, makiulay. Padawa ng bulan, patulong bulan, dahil man daw na po ngayon kami nindo putulan. Dahil man dinangog kang management. Itong dakula asin poderoso ngayang member consumers na igwa ng ang bulan na bayaran, nakiulay na dahil putputan, pinagbigyan. Total, dahil man niya aram kang publikong kami may bayaran sa inyo. Iyo po baga, dapat maging fair po kita. Patas lang kita. Sa trato sa satuya pong gabos na member consumer sa mga policing pinagpapautob. Ining one bill putol policy, agree ako kayo. Pero dapat po, i-implementa yan sa gabos. Maski sa mga local government units, pag dahil nakabayad, pot-potan, tangarig makanood man ang mga local government units na tumagama ng pira, pambayad sa konsumo man inda sa kuryente. Unless otherwise, may mga memorandum of agreement na baka ngaya, ang arkila nindo sa mga arog kaning properties sa kang gobyerno, i-offset, pwedeng arog ka ng urulay. Saka dapat pagsigian palangkaw ng palangkaw sa mga sinisingil sa mga member consumers, magkuryente, tubig yan, dapat maurag. Uragono na maraya dapat ang sa indong serbisyo. Tama o mali? Bako baga makasupog na pagpara-increasean mo ng singil. An sa emong suki, kung maurag man tabi, ang serbisyo. Pero kung maluya-luya nga ni ang serbisyo, sige ka pang palangkaw kan sa emong produkto, ay mumudahon ka, di ba? Amakon mo yan na garob perang piso na naman ang ilinang kao. Sa Kasureko 3 per kilowatt hour. Siyempre, kadakol na rason na naman yan. Nagtataas ngayaan mga Taining August na nagtaas po ang bayaran ta. Compare kan last month of July. Dahil po sa pag-ulantuman sa presyo kan petrolyo or fuel cost. Hali man sa mga power supplier. Kaya ni pong Kasureko 3, karoon na dyan ining ismek. Na igwaman na langkaw na generations rate na nataasan man ka nakaagi pong bulan. Sa indama na kilowatt per hour. Na nagkakaigwang mga
pag-increase sa presyo kan wholesale electricity spot market. WISM, apera kan mga generation charge and Energy Regulatory Commission. Nag-aprobar nin additional universal charge missionary rate increase nin 0.0239 as per ERC case number 2013-191. RC issued last August 4, 2022. This will be passed on for 12 months. So, ama ako mong ipinasang 12 bulan. Jesus Maria Jose. O yung nag-increase ng 2 pesos and 75 per kilowatt hour. Ay, Jesus Maria Jose. Patawarong kita kan malbayadan na naman na adi. Pass through charges from generation and transmission are paid to the power supplier. So, and the system operator, respectively, while other taxes, including the franchise tax by the local government Iriga for the Iriga City rate, universal charges, and feed-in tariff allowance are all remitted to the government. Sabi kan kasuray ko ti management to, ay ning nakapirma nigdiyo, si siya ini, Engineer Wilfredo O. Buksit. Also, we want to reiterate that Kasureco 3 only operates from the distribution supply and metering charges, which have remained unchanged regardless of the change in the other price components. Rest assured, we are doing our best to lower the power rate for the welfare of our member consumers only. Jesus, Mario Josep, kita. Nangangakong mababa. Palangkaw nga ang singil. Pungot na naman ka ng mga member consumer. Konta ka daw no yung ERC. Interview na daw ka ni. Saka si Congressman El Villaperti kung ano na ang Bicolite and Power Corporation. Siya daw ang pwede tang ma-interview dyan sa sa board kan Energy Regulatory Commission saka Energy Regulatory Board. Kung totoo managad sige man sindang approve ang pag-una ta may akta republika kita sa Pilipinas na obligasyon kang gobyerno na pangatamanan kang ang kapakanan kan mga member consumers na araw kaning naggagamit ng kuryente. Na dahil man po magulpi sa mga bayaran ta, kadakol tios na mga member consumer. Sa panahon na kita tinamaan po kan COVID-19 pandemic, pagtaas kan presyo kan petrolyo, pagtaas sa mga pamasahe, pagtaas kan mga presyo kan mga pagkakan, panginot na barakalo na sinibapang, ay nako, nagsusunod na baga, parang domino effect or may chain reaction yun yung nangyayari. Na pati mga public utility nag-i-increase na. Uno, na sana ang mighorosadi. Usad na sana ang mighoros. Ay pangyayaring buhay tayo ni. Ano na daw kaya ning Bicolite and Power Corporation man ini? Kung mag-operate na kamo, tangari gigawa na kitang pagpilian digdi, kung barato sa endo, di relipatan sa mga member consumers, O, dyan na nga kita barato. Mapangayang brownout. O, pag nag-increase inda, jigdi, balik kita nga sa kasuray ko, barato. Nagmanang kaya dapat may healthy competition talaga. Saka challenge yan sa Kasureco 3, na mas pang pagayonon. Pakarayon ang sa endang serbisyo, as in, makaisip na magsuro-sakripisyong bakong aniisip pang negosyo na talaga na permina sa ng may shadow lens. Dahil abang pwede magpalogi.
ang kada patong ka na singil sa ang pagtaas kan fuel cost sa mga supplier ipapasa sa mga member consumer. Kan mga supplier man inda ipinapasa man sa kooperatiba, ang kooperatiba man ipapasa sa member consumers. Dahil pwedeng sinda ng duwaan magparaorlay-ulay. Supplier and electric cooperative. Dahil napagdamay ang mga member consumers sa pagparapasahanin daw. Garo man ining prime water. Kan panahon ang Iriga City Water District, iyo lang ang nag-ooperate sa Iriga City sa pag-supply ng tubig sa mga concessionaire. Mayong ipinapasa ang ICWD ng 12% value-added tax. Laogon man ka ini man na prime water man na ini. Ni kisa ini, kisin sa bilyar ini. Kisenadora ini, okay. Siya daw kagsadiri ka ninyo. Kaan laogon, ini palan prime water, obligadong tasaran ng 12% ng value-added tax kan Bureau of Internal Revenue. Subah-subahon mo yan na matalakaan mga concessionaire kan na ICWD dati. Kamu ngaya, igwanang patong na 12% ng bat sa indong monthly bill. Intiro nagkauruyam. Anong aran kay kaning ngaya ang mga local official na ini sa Iriga? Tatugutan na maglaog juro joint venture ining linti isus marin bumuro na sa tao. Ano kayang entertain rogutan ng negosyo ni yung juro joint venture na ini na ang mga pangako malulula ka sa karahayan. Kesyo pakukusugo na entero an bulos kan tubig sa mga gripo, sa mga member or consumers ninda, sa mga kliyente ninda. Sa mga suki ninda, bako kusugon niya yung maray, lalong palilinawon ang tubig, pahihiwason ang serbisyo hanggang sa makalaog ang serbisyo ninda sa mga coastal and, coastal o bukid na barangay. Yan. Di, may nauugma na mga taga-rayong barangay, aabuto na kitang serbisyo kan tubig pala niya, may prime water na. So mga dati, old consumer, nagpupungon, binabayaran ninda, nagtaas ng 12% value-added tax. Gwapa nga yan ng kung ano-anong may disconnection fee pa dyan, may reconnection fee, baya, saka onday ka nakabayad on time siguro o sa due date, baka igwapang charge sa emo, kaya puro nga. Danganan garo nagko-control na management, duwang kayo. Ansa to yung pinapakisamahan. Ansa to yung pagkukontinuaran na mga kliyente kaining Iriga City Water District sa prime water. Pag kita may problema, si Sena daw niya ako ang dudurlo kong taligdi. Si Sena talaga ang pinakabus kan prime water sa ICWD, ang general manager kan ICWD o ang branch manager kan prime water. Kung igwang problema ang sarong consumer, kung may problema ang sa indang kliyente, kisay na daw pala niya ako dudulo kung baga may board of director pa man daw dyan. Kung halimbawa ngayon nagpaparaluya ngayon supply kan tubig, sisay daw ngayon dudulukon ta, ang general manager o ang branch manager. O yan, may mga kaputan dyan. Kung medyo ngayon ang concern, dahil na ngayon nakakasakat sa muya ang tubig, ang bulos, sabi ngayon, pakukusugon, sisay na daw ngayon dudulukon ta. Kaya, minsan nariribong na kita, sisay na daw talaga niya ako ang pinakang namamayo, as in sinusunod, or may division sindang lang. Kung sa operation ngaya, ining prime water, o sa ano man ang ining sa ICWD, baka sa sindaman ang nag-aasikaso kan sa maintenance. Kaya depende kayo, baliktad. Kaya arog po kaya, dapat may kakumpetensya man, ini pong water district sa siyudad kan Iriga.
O yan ang inguwahon kan mga mayayaman tang negosyante. Sa ringkonada, asin iri ka. Ano daw lugod kung magnegosyo man, magbilog man kamon insarong company, tangarig may kakompetensya maning prime water man na nito, mamakon mong patungan ng 12% value added tax sa mga member consumer. Saka, da ita maintindihan kung ano yung ipinapasa ninda sa sendang mga suki, sa sendang mga kliyente, customer, na dapat gayudan maaaro ka ng mga negosyo, bahala sinda magsagot kayo sa BIR. 12% value added tax na sendang babayaran, bakong ipapasa pa sa satuya. Kaya kung igwapo lamang ko na sarong maya, grupo nin mga bilyonaryo ko na o milyonaryong magbugtak nin negosyong water district man digdi sa iriga. Tangarig may kakompetensya ning existing na negosyong ini kan prime water. Tatibado man sa kakompetensya, mayong ipasa sa to yung 12% value added tax. O di dumang kita sa masingil sa tuya, sa konsumo lang. Kung nalimbawa, dahil ka nagkonsumo sa sarong bulan, dahil ka sisingilon, mayong inapod na minimum na sa endong babayaran. O, yan ang pinakang magayon kuta ng kakompetensya. Kaya mas bintahe may kompetensya po ang kasuray ko tree. Ang sabi ka ni ba, mas maorag talaga ngayon may kakompetensya kung saan ngayon maray ang serbisyo na no brownout, no power interruption, hababa ang singil kada bulan. Tapos, kung baga sa ang bill na babayaran ta, bakong garo na naglaba na, nagaro na, nagpapataya sa STL. Naku rin naman. Ano na niya ako, sige siya ng lakbang kayo. Papil na ni yung pigdadarata dyan sa Kasureko 3. Ano na niya ako ninyo? Ano nang riribong na kita. Kung ano-anong nakalag dyan sa statement o bill. Kaning Kasureko 3. Ang maurag itong niya kung kakompetensyang mahiling tabsalit sa ng papel. Uyaw na dyan, mayong kadakong labcheche, boretsik, kung anong mga nakalag dyan na mga centavos, piso, na pag tinutal ribo. Ay, inda tayo, Diyos ko. Ay, maray pa ka ni maghanap buhay kita. Maghanap buhay ka. Balik kita sa programa. Sige. Purubusan na yan, oy. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, at sa tuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan mantun ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong kumaka-bloom. Charm Fabric, gamitin may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bangong kumaka-bloom. Charm Fabric, gamitin may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. The Segura Technological Colleges, Iriga City wishes to inform you of our curricular offering for the first semester, school year 2022-2023. Tertiary programs, Bachelor's and Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food Service and Management and Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor's of Engineering Technology, Major, Automotive Technology, Electronics Technology and Electrical Technology, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Criminology, Senior High School Program, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electrical Installation and Maintenance NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Academic Track, Accounting, Business Management ABM, General Academic Strand, Gas, Humanities and Social Sciences, HUMS. Enrollment is still going on for both senior high school and college. Classes start on September 5, 2022 for college and on August 22, 2022 for senior high school. The learning modality will be blended learning online and face-to-face. For further detail,
please call 299-2224 or 299-7434 or personally visit the Registrar's Office of Sigera Technological Colleges, Iriga City. Mobile numbers 0921-845-9871 or 0917-883-0109. Website ctciriga.com. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot nyamong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Miss Nese Pequeña, Toronto, Canada. El Casino Tailoring, Home of Quality Dress, Balantan, Camarines Sur, care of Jerry and Gina Basquinias. ASM Farm Water Refilling Station, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Amnets Documentation Services, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Sixto Borromeo Jr., Owner Borromeo Met Shop and Piggery Farm, Tambo, Buhi, Camarines Sur. Noel Gaspi, Spiritu and Family, Iriga City. The Management of Social Security System, care of Janeth H. Edwenga, Branch Head, San Nicolas, Iriga City. Honorable Anton Pano Baliber, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur. Nelly Cabarles, Valle and Family, United States of America. Judge Roberto Andalis Jr., San Miguel, Iriga City. Marlon Ampungan, Saudi Arabia. Father Marlon Tibelen, New Zealand. Baao Parish Multipurpose Cooperative, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar Umurog, Bahamas Resort, Zone 3, Sagrada, Baao, Camarines Sur. Have a pool party on August 27. Losenia Azur, Vegetable Store and Losenia Refreshment, care of Mr. and Mrs. Cesar and Jeanette Azur. San Roque, Iriga City. Mr. Armando Valera and Family, Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Pioneer Vulcanizing Shop. Lavina Adelfa T. Cabanos, San Juan, Iriga City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, OCI President, Santo Domingo, Iriga City. Richard D. Sena, Principal, Oliveros College Incorporated, Iriga City. Sa Indo po gabos, bendisyon ng lugod kita, Nina, ang patron kan Bicolandia. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chino Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman si Danin Branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman si Danin Duwang Branch. Ansaro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sinda nin branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamitin may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamitin may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pida, pida din. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang didikit. Sa COVID di patataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging didikit. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Din lagi na wutiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. Try nyo ang iBerry. The best.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay sa schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Ang Radyo Ronda RPN BZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot nyamong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Honorable Sal Fortuno Jr. and Family, Vice Governor, Province of Camarines Sur. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Iraga Eagle Club, Eagle Aris Hermoso, Club President, Tags Original Online Shopping. Mr. and Mrs. Jose Abinal Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. PSMS Edward Arnel Dacara and Mrs. Annalyn F. Dacara, Pili MPS and Bonneville Garden Homes. San Nicolas, Iriga City. Cherry Fresh Purified Alkaline Water Refilling Station, care of Miss Cherry Culiada, Zone 5, Buencitia Street, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel, Masoso Spring Resort, Iriga City. Cheryl A. Moran of Cheryl Beauty Salon, San Jose, Iriga City. Honorable Edsel Di Maiwat, Vice Mayor, Iriga City. Ariel P. Blanco, Market Officer, San Francisco, Iriga City. Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Honorable Councilor Gali Bayos. Mr. and Mrs. Andres Acacion Jr. and Family, San Francisco, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Dina H. Buro, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Almonte, San Vicente Sur, Iriga City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Iriga City. Managed by Joanne Marie G. Vera. Oralios Funeral Homes, Mr. and Mrs. Joe Manrique Oralio Proprietor, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, Proprietor, San Miguel, Iriga City. Maria Leonora Casiao Periabras, Nabua, Camarines Sur. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City. Doce Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. EA Saludo Construction and Supply, Zone 1, San Agustin, Iriga City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Eddie Saludo. Councilor Alden I. Gagliarte, Nabua, Camarines Sur. Nenita Marmol Gregorio, Carcidonia Street, San Isidro, Iriga City. Management of Philippine Coconut Authority, care of Mercy Salazar. Branch 2 Manager, San Isidro, Iriga City. Nakings Pole Water Refilling Station, care of Ani Baracena Bagaporo and Family, Proprietor, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Barangay Kagawad, Chris Ablan, San Jose, Baao, Camarines Sur. Punong Barangay, Ami H. Olea and Council, San Juan, Iriga City. Dr. Dennis Romeo M. Berinia, Medical Surgical Ambulatory Clinic number 333, San Nicolas, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo E. Cortez and Family, and Engineer Ives Igana Cortez, Iriga City. And Honorable Nikki Lagrimas Katimbang, Iriga City Councilor. Sa Saindo po Gabos, Dios Mabalos. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Farm, bagong kumaga-bloom. Charm
bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa tipong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gaya ng mga tugang, balik kita sa ito pong programa. Hay, nako. Mga misis, mga mister, mag-iskusar na tabi. Sa pagluto kan pangutuhan tan mga estudyante nindo. Mga porli guto. Ako na pati face-to-face klase. Ani ba banga-banga da?
nako 17 pesos labi. 66.48 per kilowatt hour. Kada ano ta sa Casureco 3 babayaran sa konsumo kay ribo-ribo daan. May nag-aangal. Nabigla ano. Kaya dapat may kakompetensin sinda makalaog naman po ining Bicolite and Power Corporation na pigpapara kontra ini kaniba na mga taga Casureco 3 maging si dating Senadora Leila de Lima baga kontra amang kayo ni maging itong ibang local officials tadigdi kontra kaning Bicolite and Power Corporation na ang pagduda ninda pagsasadiri kan 2nd District Congressman Ilri Villaperte na nagtatabang sa naman po, sabi ni Ilri, nagtatabang sa naman siya digdi sa Rinconada. Lalo na katong hinagupit ng Soronod na bagyong grabe ang kalugihan kaning Casureco 3. Naglakma ka ito ang paninintabo. Aros gulping utang sa mga supplier. Maray ata nakabangon-bangon, kundi arog ka ni, nakabangon-bangon man kita, nagaparataas na naman. Singil kaya kunigwa kitang Bicolite and Power Corporation magkakaigwang healthy competition no power interruption no brownout ang daradarang serbisyo ninda mas baba pa da po an per kilowatt per hour ang babayaran saka bako man ang take over ang sa indang gigibohon. So mga nagkokontra po kaya, ang pagduda, saro lang dapat ngayang pangkisa ang tawanan sa Rinconada, sa distrito ta. Kung tatawan nga ang Bicolite, di ba ka ngayon mag-take over? Baka uman po ang take over, sabi ba kan taga Bicolite? Baka uman ta ibang klase man ang sinindang dadaro na serbisyo. Kaya nga, nagpaparadakol ngunyan ang mga nagbabarakal kaning solar. Sa itong mga nangangana na po nin kababayad sa singil kan mga electric cooperative sa Bicol Region, maging sa ibang lugar. Ani ba, nagagamit na lang ng mga solar energy through saldang, nagproprodusir ng kuryente. O day, na nagpaa para gastos, igwang outdoor, igwang indoor na mga solar na nababakal. Mas nakakatipid po sa bulan na binabayaran. Pero igwa man pong pwede lang kayan, ilaw lang, anibaman, kung kaya itong mga appliances, mas kargado ng solar. Anibaman, generator, kundi rugado man sa presyo kan diesel. Kasi giban ang mahal kan presyo kan diesel ko niya, lampas ng 80 pesos. Aros mas mahal pa sa fuel na ining unleaded or super. Kaya sa solar na sana ngayon kita para may ilaw kita, may kuryente. Ano na daw kayong nangyayari kay niyo? Ang expiration kaya gayud kaniyong prangkisa kan Casureco 3 haloy paman po mga tugang baga na mga 2029 pagayod. Expiration Kaya maging si Dipunto ka itong dating congressman kontra man na marito kan Bicolite nakapasar na kaidto ang Bicolite sa Congress. Agaro binawi ta dahil tugutan niya yung maduhulan prangkisa kan Kongreso. Ayan, garo. Kaya dyan, saro yan sa ikinadaog man ka itong congressman man na ito. Pero, gulpi po kaya ang namumuyaman na mga darakulang negosyante and other member consumers kan Casureco 3 na magkaiko talagang kakompetensya. Makalaog ining Bicolite and Power Corporation na bako maning pagkasadiri kan Villaperte. Kundi nagtatabang sa naman po sa Rinconada, kanahiling niyang intero kitang madiklum marumarom
kita tamaan lamasahon nin makukusog na bagyo kang panahon. Na kadaklan sa mga nahiling tadarap lang mga puon ng kahoy, kabali pang duminarapla sa mga pustikang kurinti. Hanggang sa nabaon-baon po sa bayaran. Dangan na naglangkaw ka ito mga inapod na systems loss. Marangani ko niya na mga systems loss. Medyo na babawasan naman. Sa panahon niyan ni Engineer Wilfredo O. Buksit na iyo po ang nakatukaw na General Manager na taga-NEA nga ni kung tutuson dapat sa National Electrification Administration ini magserbi. Kundi garumayo kita digding mga inhinyerong electrical engineer na nag-a-apply na maging General Manager. Kaya yaon digdi si Buksit na taga-National Electrification Administration pa ang nag-take over para magmanihar. Kaya dahil sa eksperto ini sa ngaraning serbisyo sa elektrisidad, sa pag-manage, sa pagpaasenso, kansarong nagsukamang na electric cooperative. Kaya sa ngunyan agaro kung sa kontraktor ga AAA na kita ngunyan, paninintabot ang ngunyan maray na compare kay itong mga nakalihis na mga taon na karahayan ngayon ngunyan kibuksit sa management kanita dahil nakitapig pa para huhumaan ngayang pupot-potaning supply ng kuryente kan mga supplier. Kan panahon nga permi na sa nampig pa para humaan na hinangos ngayon kan mga ibang member consumers. Lalo na itong mga may hilang. Pag nawaran ki kuryente, paano na ngayon makasinghot ng oxygen? So mga yaon sa hospital, maray ko may mga power, may mga generator man yan. Kundi itong paano man itong mga individual na mga narong ninda kaya po na may electric panta kon mayo, madiklom, saka sasakya dahon mga namok. Nauso pa man pati ang hilang na dingge. Mga hilang na nakukuha sa mga kagating namok. Sakang init, lalo na kung may mga raki kamong sadit. At ang sobrang init, nakakahilang. Ang sobrang diklom, minabungkaras ang mga krimen. Yaon na dyan ang harabunan. Tamadiklom ba ya yaon ang karapkapan. Minsan may insidente ng mga rape cases na nangyayari pag madiklom ang sarong lugar. Yaon ang pagbungkaras nin manlaylay na mga krimen. Nalawas ang mga demonyo. Mga kriminal para magasik nin lagim. Yan. O kaya, para sa Samoya, mas gusto mi na magkaigwa talaga ng healthy competition. Pero habo po kaniba, taan isip, kaniba, take over ngayang gigibuhon, araw ngayon sa Albay. Nagkaigwa man dyan ng take over na, bago ng management ka na Aleco. Garopig privatize na ini. Garo ba ko man po niya ako gayud privatization ang gigibuhon sa di Kasureko 3. Pero dapat kaya nga saro sa naman ang tawa na ng prangkisa. Kung halimbawa ngaya mag-expired na ang prangkisa. Kaya na Kasureko 3, asin tawa na naman, asin ipasa naman ang prangkisa sa Bicol Light and Power Corporation, hindi mayo bang kiraray ngayon kakompetensya. O paano ngayon, arog na naman kita, back to the same story. Balik kita sa dating istorya na namamatian ta ng pagmayong kakompetensya mananggad, minaburuot sana kan pagpataas. Ang rason, fuel cost. Nag-increase ang fuel cost. Panduwang mga rason, ang mga generation, nag-increase ngayaan, inaapod ng mga ining sa transmission, generation charge. Nag-increase.
Ano pang mga apira kan mga increase in fuel cost. Yan. Ang rason kan mga supplier due to increase kan fuel. Oh. Dangan nag-i-increase man niya ang presyo kan mga wholesale electricity spot market. O yun sa naman yan. Kadaklan ang mga rasones kan mga supplier para itong pag-increase kang expenses or expenditures, expenses sa pag-generate ng kuryente, pag-transmit through transmission, generation and transmission na binabayaran ninda. Ipapasa man sa mga electric cooperative, electric cooperative management man, ipapasa man duman sa mga member consumer. Siya ang kawawa. Ang member consumer na naman ang masaper. Pero makita ang magiginib mo. Sige, may bill putol policy bagang one bill putol policy ang kasureko. Dahil mo man asikaso na tipunan. Dahil mo man asikaso na bayaran ang sa imong power bill. Ika manggiraray po ang prehir. Ika manggiraray ang masafer. Ika manggiraray ang mapipirwisyo. Makukulgan ang buot mo. Pag inaplayan ka kan one bill putol policy kan kasureko 3. Apira ka yan, mas madadaglagan ang problema mo. So problema mo dahil sa nag-increase ang sa imong babayaran sa bulan na Agosto. Takon bagaan bayaran ta na per kilowatt, nasa 17 pesos asin 66 sentimos. Halimbawa, may 48 pa kaya, ng kwintada ni dahil na pag-ground up na lang kuta na. O kundi 17 pesos and 66, 48 per kilowatt hour. O digdiyan sa iriga, ang mga ibatang local officials, arog ni Konsyal arog ni Vice Mayor Ijil Di Maywat, grabe ang kumawag kaning magpasar ng resolusyon sa sanggunian panglunsod para imbestigaran. Aramon kung ano ang katotohanan, kung nag-approve man agad kani, ang mga dapat mag-approve na sakop kan mga operasyon ng elektrisidad, lalong-lalo na sa pagpapataas kan presyo kan kuryente sa mga member consumers ninda. Aram ko mga tugang, correct me if I'm wrong, may Republic Act ang Pilipinas, may ley, na dapat may obligasyon ang Estado, ang gobyerno, na proteksyonan, as in, pagmakulgan, pagmalasakitan, surugon ang mga nasasakitan nindang mga namamanawaan, lalo na ang mga member consumers ng mga electric cooperative na nag-aagrangay, nagmamati nin kasakitan sa bayaran, lalo na kung pinaggalang kawan ang singil sa kuryente kan mga supplier nindang mga electric cooperative sa senda pong mga lugar. Kaya mas marayman tangarig magluwas ang katotohanan kung talagang iniaprobado man kan sa tuya pong Energy Regulatory Board or Energy Regulatory Commission, mga increases na pinapatong as in ipinapasa sa sainda mga member consumer. Kung talagang karapat dapat man orang bili mananggad, dai magpasa ang kasureko kan bayaran nindang ini sa increase na pigsisingil kan mga supplier, arog kan San Miguel Energy Corporation. Kung baga mananggad, dai man ipasa sa mga member consumer, kita man giraray po ang kasureko 3 man ang masafer. Na iyo man po ang putputan ng supply ng kuryente. Madiriklo o enterong ringkulada. Kaya barabalansi yung tamang giraray po ang kamugtakan ta. Bicol Live!
Nangagigwa na kita din kakumpetensya. Ano? Oh, sabi ka ni ba, basta nga iba kung take over ang gibuhon, laog na. Kung di ka man basta makakalaog, kaipuan mo ang prangkisa na maghahali po sa Senate. Sa Congress. Ano? Aber daw, mapaaram na ako mga tugang, takadakol pa kitang hanap buhay. Iraralaog ta naman ang mga tadatang hanap buhay. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sa inyong pagantabay. Sa lalo technical, si Engineer yaon dyan si Engineer Abby Lindon Torallo, si Joanner De Villa, si Jimmy Gonzon sa information, and si Aldrina Orlanda, si Ma'am Kayla Legasyon sa opisina. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sa tuya pong mga parantabay sa Transistor Radio asin sa Facebook. Diyos mabalos, mahanap buhay na po kami, takadakol pang nawalat na hanap buhay. At yan, standby sa masunod na programa. Thank you. Sangaran po kan Pilrica Party List and ni Congressman Presley De Jesus. Kami po minapaabot nin maugmang selebrasyon kan kapistahan ni Inang Piña Francia at ni Inang Eldebeno Rostro. Sangaran po ni Congressman Presley De Jesus and sa kanyang pamilya. And kuulong ko na po ang oportunidad na magpasalamat sa gabos pong nagboto asin nag-anduyog kan Pilrica Party List. Sa ngaran po ni Congressman Presley De Jesus and sa kanyang bilog na pamilya, binapaabot po nin pasasalamat sa gabos. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection.
Mga reports kan RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.